Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bienvenue à bord. Nous sommes heureux de vous accueillir et nous vous remercions d'avoir choisi les Vedettes de Paris. Pour des raisons de sécurité, nous vous prions de ne pas vous pencher à l'extérieur du bateau durant la croisière. La compagnie Vedettes de Paris, particulièrement sensible à la protection de l'environnement, vous remercie de ne rien jeter par-dessus bord et d'utiliser les poubelles prévues à cet effet sur le bateau. Durant toute la navigation, un bar et des toilettes sont à votre disposition. Nous allons naviguer pendant près d'une heure sur environ 12 km. Lors de ce voyage, vous découvrirez 22 des 38 ponts et passerelles de Paris. Les quais de la Seine ont été classés en 1991 au patrimoine mondial de l'UNESCO. Bonne croisière. Ladies and gentlemen, welcome aboard. We're happy to have you on our cruise today, and we thank you for choosing Les Vedettes de Paris. For security reasons, we kindly request that you do not lean out over the exterior rails during our cruise. Our company, Les Vedettes de Paris, is particularly concerned with protecting our environment, so please do not dispose. Alexander III is in front of you. It was built to symbolize Franco-Russian friendship. Tsar Nicholas II placed the first stone in 1886. The metallic bridge's notable feature is that it has only a single arch. It is one of Paris's most beautiful bridges. Luxor to Paris and reinstall it here. That is also the location where Avenue des Champs-Élysées begins, leading to the Arc de Triomphe. Wir nähern uns nun der Pont de la Concorde. Diese Brücke wurde 1791 mit den Steinen des niedergerissenen Bastille-Gefängnisses fertiggestellt. Linker Hand führt sie zum Place de la Concorde, in dessen Mitte seit 1836 der Obelisk von Luxor steht. 6 Jahre waren erforderlich, um den Obelisken mit dem Schiff von Luxor bis Paris zu transportieren und ihn hier aufzurichten. Von diesem Platz aus nimmt die Avenue des Champs-Élysées ihren Anfang. Sie führt bis zum Arc de Triomphe. Le musée de l'Orangerie abrite les nymphéas de Claude Monet. Ce musée se situe dans le jardin des Tuileries, créé par André Le Nôtre, l'inventeur des jardins à la française et paysagiste du parc de Versailles. To your left, you can see the Orangerie Museum, home to 8 of Claude Monet's water lily paintings. The Orangerie is in the Tuileries garden, created by André Le Nôtre, inventor of the now famous French garden.
fondateur de l'exposition universelle. Elle resta en fonction pendant 39 ans et échappa de peu à la démolition. C'est maintenant le musée d'Orsay, consacré principalement à la peinture impressionniste. On your right is the Gare d'Orsay, built in 1900 to transport visitors to the 1900 World's Fair directly to Paris's centre. It was a train station for 39 years and finally escaped demolition. Now it's the Orsay Museum, dedicated mainly to Impressionist painting. Zu ihrer Rechten, der Gare d'Orsay wurde 1900 errichtet, um die Besucher der Weltausstellung ins Zentrum von Paris zu bringen. Der Bahnhof wurde 39 Jahre lang genutzt und ist nur knapp dem Abriss entgangen. Das Musée d'Orsay, das heute in diesem Gebäude untergebracht ist, widmet sich überwiegend der impressionistischen Malerei. The Chateau of Versailles, demanding that it be radiant in the image of its creator, the Sun King. Hier zu Linken sehen Sie den Louvre, der alte Palast der französischen Könige. Ludwig XIV. Fühlte sich beengt im alten Gemäuer und ließ sich das Schloss von Versailles bauen, das so glanzvoll und prächtig wie der Auftraggeber, der Sonnenkönig selbst, sein sollte. Le musée du Louvre, à gauche, avec 14,5 km de galeries, est le plus vaste musée du monde. Visiter toutes les galeries équivaut à parcourir la distance d'un semi-marathon. Actuellement, il présente 35 000 œuvres, soit un peu moins de 8% de sa collection totale. The Louvre Museum, on your left, with its 14.5 kilometers of galleries, is the world's most vast museum. If you were to visit every gallery, it would be equivalent to the distance of a semi-marathon. Today it displays about 35,000 works, which in fact equals less than 8% of its total collection. Das Musée du Louvre auf der Linken ist mit seinen 14,5 Kilometer Galerien das weitläufigste Museum der Welt. Der Besuch aller Galerien entspricht der Strecke eines Halbmarathons. Derzeit werden 35.000 Werke ausgestellt. Das sind noch keine 8% der gesamten Kollektion. Nous allons passer sous la passerelle des Arts, appelée aussi Paradis des Amoureux, lieu de pique-nique. Ohne Brückenhäuser. Auf beiden Seiten längs der Kais sehen Sie Bouquinisten. Ihre grünen Kästen sind seit Mitte des 19. Jahrhunderts fest installiert. Die Pariser Bouquinisten haben Ableger in anderen Städten, zum Beispiel in Ottawa, Peking oder Tokio. Devant nous, le pont Saint-Michel ouvre la porte du quartier latin. C'est ici le quartier étudiant depuis le Moyen-Âge. Son nom vient de la langue utilisée alors pour l'enseignement, le latin. Dans ce quartier se situe la prestigieuse Sorbonne, fondée au XIIIe siècle, qui est l'une des 3 plus anciennes universités du monde, avec celles de Bologne et d'Oxford. In front of you, the Pont Saint-Michel opens the door to the Latin Quarter, the academic and student area dating back to the Middle Ages. Its name is derived from the language that was employed then for higher education, Latin. The prestigious Sorbonne University is located here. It was founded in the 13th century and is one of the world's 3 oldest universities, along with Bologna and Oxford. Nun kommen wir zur Pont Saint-Michel, die zum Quartier Latin führt. Seit dem Mittelalter ist hier das Viertel der Studenten. Der Name Quartier Latin geht auf die Sprache zurück, in der damals unterrichtet wurde, nämlich Latein. In diesem Viertel befindet sich die berühmte Sorbonne. Sie wurde im 13. Jahrhundert gegründet und zählt neben Bologna und Oxford mit zu den ältesten Universitäten der Welt.
À votre gauche, l'île de la Cité est le lieu de naissance de Paris. Se dresse la cathédrale Notre-Dame, dont la construction débuta en 1163 pour se terminer 182 ans plus tard. Elle possède les plus grandes rosaces d'Europe. On your left is the Île de la Cité, where the city of Paris was born. It is home to Notre Dame Cathedral, whose construction began in 1163. It was completed 182 years later. It has Europe's largest stained glass rose windows. Zu ihrer Linken die Île de la Cité, die Wiege von Paris. Der Bau der Kathedrale Notre-Dame begann 1163 und endete 182 Jahre später. Notre-Dame besitzt die größte Fensterrosette Europas. Devant Notre-Dame se trouve le point zéro des routes de France. C'est à partir de ce point que sont calculées les distances kilométriques dans notre pays. In front of Notre Dame is Point Zero for France's roads. It is from this point that all kilometer distances are calculated. Auf dem Vorplatz von Notre-Dame befindet sich der Nullpunkt aller Straßen Frankreichs. Ab diesem Punkt werden die Kilometerentfernungen unseres Landes gemessen. Gäste mit Tickets der Kategorie Plaisir, Snacking und Snacking Plus können ihre Getränke und Snacks an der Bordbar abholen. Au dernier étage du bâtiment orné de ce balcon vitré, l'un des restaurants les plus célèbres du monde, la Tour d'Argent, créée en 1582. On y déguste une grande cuisine classique française. On your right, on the top floor of the building with the ornate windowed balcony, is one of the world's most famous restaurants, La Tour d'Argent, created in 1582. Here you can savor the finest in classical French cuisine. Zu ihrer Rechten, im letzten Stock des Gebäudes mit dem verglasten Balkon, liegt eins der berühmtesten Restaurants der Welt, nämlich das 1582 eröffnete La Tour d'Argent. Hier wird die klassische französische Küche zelebriert. L'Institut du monde arabe, sur votre droite, est un espace dédié à la culture arabe sous toutes ses formes. Depuis sa terrasse, vous pourrez admirer l'une des plus belles perspectives de Notre-Dame, des îles et des ponts enjambant la Seine. The Arab World Institute, on your right, is a space dedicated to Arab culture in all its forms. Its terrace provides one of the finest views of Notre Dame, Paris's islands, and the bridges crossing the Seine. Das Institut du Monde Arabe, auf ihrer Rechten, widmet sich der arabischen Kultur in allen ihren Formen. Von der Terrasse aus genießen Sie einen der schönsten Ausblicke auf Notre Dame, die Seine-Inseln und die Brücken. Le quai Saint-Bernard, sur lequel se trouve le square Tino Rossi.
C'est le musée de sculpture en plein air de la ville de Paris avec des œuvres d'artistes contemporains. L'été, le square accueille de nombreux bals où des milliers de personnes venues du monde entier dansent la salsa, le tango argentin, le rock, la capoeira, la samba et parfois même des danses folkloriques bretonnes et flamandes. On the right is the Quai Saint-Bernard, where the Square Tino Rossi is located. It is an outdoor sculpture museum created by the city of Paris and featuring the work of contemporary sculptors. In the summer, it is the site of many balls and dances. People come here from the world over to dance the salsa, the Argentinian tango, rock and roll, the capoeira, the samba, and sometimes even Celtic or Flemish folk dances. Wir fahren jetzt rechts am Quai Saint-Bernard vorbei, wo der Platz Tino Rossi angelegt ist. Es ist das Skulpturenmuseum unter freiem Himmel von Paris und zeigt Werke zeitgenössischer Künstler. Im Sommer finden auf dem Platz Bälle statt und viele Menschen aus aller Welt tanzen Salsa, Tango, Rock'n'Roll, Capoeira, Samba und sogar bretonische oder flämische Volkstänze. Nous allons faire demi-tour. Profitez-en pour admirer à votre gauche la vue de Notre-Dame et des îles. Nous vous rappelons qu'un bar est à votre disposition à bord du bateau, vous permettant ainsi de vous restaurer. We're going to turn around. Please take advantage of the view on your left of Notre Dame and Paris's islands. Just a reminder that a bar is at your service on board for snacks and drinks. Wir wenden nun. Nutzen Sie den Moment, um zu Ihrer Linken einen Blick auf Notre Dame und die Inseln zu werfen. Wir möchten Sie darauf hinweisen, dass unsere Bordbar für Sie geöffnet ist und Erfrischungen und Snacks anbietet. Sur la gauche, voici l'Hôtel Lambert, un hôtel particulier du XVIIe siècle où passèrent, entre autres, Chopin, Berlioz, Liszt et de nombreux écrivains. On the left, after the Pont de Sully, you can see the Hôtel Lambert, a private townhouse built in the 17th century. It welcomed such guests as Chopin, Berlioz, Liszt, as well as many writers. Hinter der Pont Sully, zu ihrer Linken, steht das Hotel Lambert. In diesem Patrizierhaus aus dem 18. Jahrhundert verkehrten unter anderem Chopin, Berlioz, Liszt und zahlreiche Schriftsteller. L'île Saint-Louis est un quartier calme et préservé où ont résidé de nombreux hommes politiques tels que Georges Pompidou ainsi que des artistes français et internationaux. The Île Saint-Louis
is a calm, well-preserved area where many politicians have lived, such as Georges Pompidou, as well as many famous international and French artists. Die Ile Saint-Louis ist ein ruhiges und authentisch gebliebenes Viertel, in dem viele Politiker gewohnt haben, wie zum Beispiel Georges Pompidou und noch viele französische und internationale Künstler leben. Et voici le pont le plus romantique de Paris, le pont Marie ou pont des amoureux. La légende veut qu'en abordant ce pont, on fasse un vœu en fermant les yeux. Si vous êtes avec la personne que vous aimez, embrassez-la sous le pont. Votre vœu se réalisera. And here is Paris's most romantic bridge, the Pont Marie, or the Lover's Bridge. Legend says that upon stepping onto the bridge, one should close one's eyes and make a wish. If you're with the person whom you love, kiss him or her beneath the bridge, and your wish will come true. Nun kommen wir zur wohl romantischsten Brücke von Paris, die Pont Marie oder die Brücke der Verliebten. Die Legende erzählt, dass man an dieser Brücke die Augen schließen und sich etwas wünschen soll. Wenn Sie die Dame oder den Herrn Ihres Herzens neben sich haben, küssen Sie sie oder ihn unter der Brücke und Ihr Wunsch wird wahr. Chaque année, à l'occasion de Paris-Plage, pendant plusieurs semaines en juillet et en août, la place de l'Hôtel de Ville et la voie rapide que nous longeons à votre droite sont aménagées en station balnéaire avec plage de sable, palmiers et de nombreuses activités. Each summer, in July and August, on the Hôtel de Ville Square and the Express Road next to which we're cruising, the Paris Beaches event is installed. Sandy beach areas with palm trees are created, and there are summer activities for all ages. Jedes Jahr für Paris-Plage verwandeln sich der Platz vor dem Hôtel de Ville und die Schnellstraße, die Sie zu Ihrer Rechten sehen, im Juli und August für mehrere Wochen in ein Strandbad mit Sandstrand, Palmen und vielen Attraktionen. L'Hôtel de Ville, à votre droite, de style Renaissance, héberge les institutions municipales de Paris depuis le XIVe siècle. Le parvis accueille de nombreux événements, tels que des concerts, une patinoire en hiver. On your right, the Hôtel de Ville, in the Renaissance style, has been home to Paris's municipal institutions since the 14th century. The square in front of it is the site of concerts, many cultural events, and the winter ice skating rink. Zu Ihrer Rechten, im Hôtel de Ville, im Renaissance-Stil, befindet sich seit dem 14. Jahrhundert die Stadtverwaltung von Paris. Der Vorplatz wird für zahlreiche Events genutzt, zum Beispiel Konzerte oder im Winter für eine Schlittschuhbahn. Le plus vieil hôpital de Paris, l'Hôtel Dieu, accueille les malades depuis près de 1500 ans. À côté se tient le marché aux fleurs et le marché aux oiseaux. On your left is Paris's oldest hospital, the Hôtel Dieu. It has been treating the sick for over 1,500 years. Next to it are Paris's flower and bird markets. Zu Ihrer Linken liegt das älteste Krankenhaus von Paris, das Hôtel Dieu. Kümmert sich seit fast 1500 Jahren um Kranke. In nächster Nähe sind ein Blumen- und Vogelmarkt. À votre gauche, après le pont, l'ancienne résidence des gouverneurs romains et premier palais des rois de France, constituée par la conciergerie, la Sainte-Chapelle et la tour de l'horloge. La conciergerie est devenue une prison dans laquelle Marie-Antoinette a été détenue. On your left is the residence of the ancient Roman governors and the first palace of France's kings, the Conciergerie, Sainte-Chapelle, and the Tour de l'Horloge. The Conciergerie became a prison. Marie-Antoinette was imprisoned there. Auf der linken Seite nun die ehemalige Residenz der römischen Gouverneure und der erste Palast der französischen Könige, bestehend aus Conciergerie, Sainte-Chapelle und Tour de l'Horloge. Nach dem Umzug
Einzug des Königs in den Louvre im Jahr 1370 wurde die Conciergerie zu einem Gefängnis. Devant vous, le Pont Neuf possède 385 figurines ornant les corps. Represent King Henry IV's friends and ministers, and they're mocking him for lacking confidence in his new bridge's solidity. Die Pont Neuf, die Sie vor sich sehen, ist mit 385 Fratzenköpfen oder Mascarons geschmückt. Man erzählt, dass diese Gesichter die Freunde und Minister des Königs Heinrich IV. Darstellen, die sich über ihn lustig machten, weil sie nicht an die Standhaftigkeit der neuen Brücke glaubten. Le square du Vert Galon, surnom donné au roi Henri IV, car malgré son... Sur votre gauche, juste après le pont, le plus petit immeuble de la capitale, 2,30 m de large. Le philosophe Jean-Jacques Rousseau y vécut plusieurs années et il abrite maintenant une galerie d'art. On your left, just beyond the bridge, is the capital's smallest building. It's only 2.3 meters wide. The philosopher Jean-Jacques Rousseau lived there for several years. Now it is an art gallery. Gleich nach der Brücke auf der linken Seite sehen Sie das kleinste Haus von Paris. Es ist nur 2,3 Meter breit. Der Philosoph Jean-Jacques Rousseau lebte hier mehrere Jahre. Jetzt ist eine Kunstgalerie darin eingerichtet. À votre gauche, juste avant la passerelle, sous un dôme vert, le palais de la Légion d'honneur. Ce bâtiment a servi de modèle à la construction de la Maison Blanche à Washington. La Maison Blanche est cependant 7 fois plus grande. On the left, before the passerelle, beneath a green dome, is the Palais de la Légion d'honneur. This building was used as the model for the White House in Washington, D.C., though the U.S. President's White House is 7 times larger. Auf der linken Seite, unter einer grünen Kuppel, liegt das Palais de la Légion d'honneur. Dieses Gebäude stand Modell.
Devant le pont Alexandre III, à gauche, si vous regardez bien, vous verrez le dôme doré des Invalides qui abrite un hôpital militaire, le musée de l'armée, et sous le dôme de l'église, le tombeau de Napoléon Ier. Before the Pont Alexander III, on the left, if you look carefully, you can see the golden dome of Les Invalides. Its buildings house a military hospital, the military museum, and under the dome is the tomb of Napoleon I. Vor der Pont Alexandre III auf der linken Seite können Sie bei näherem Hinsehen die vergoldete Kuppel des Invalidendoms erkennen. Hier ist unter anderem ein Militärkrankenhaus und das Armeemuseum untergebracht. Und unter der Kirchenkuppel liegt das Grabmal von Napoléon I. Le Grand Palais à votre droite a été construit pour l'exposition universelle de 1900. Vous pouvez admirer sa magnifique verrière qui est un exploit architectural pour l'époque. Il accueille aujourd'hui de nombreuses expositions, salons, concerts, défilés de mode et même parfois une fête foraine. En face se trouve le Petit Palais, aujourd'hui utilisé comme musée des Beaux-Arts. On your right, the Grand Palais was built for the 1900 Paris World's Fair. You can admire its magnificent glass dome, which was a true architectural exploit at the time. Today, it hosts art exhibitions, conventions, concerts, fashion events, and sometimes even a carnival. Facing it is the Petit Palais, used today as a Beaux-Arts museum. Das Grand Palais zu Ihrer Rechten wurde für die Weltausstellung von 19... Devant le pont de l'Alma de couleur verte, vous remarquerez la statue du Zouave. C'est cette statue qui permet aux Parisiens d'apprécier le niveau de la Seine. Pendant la crue de 1910, il avait de l'eau jusqu'à la barbe, mais attention, au moment de la construction du pont actuel, le Zouave a été rehaussé de 40 cm. In front of the green stand der Zouave bis zum Bart im Wasser. Doch Achtung, beim Neubau der Brücke wurde der Zouave 40 cm höher gesetzt. Pour l'exposition universelle de 1889. Elle mesure 327 mètres de haut, soit environ 10 fois la longueur de ce bateau. La tour était à l'origine un monument éphémère. Viele Künstler und Schriftsteller fanden ihn hässlich und forderten seinen Abriss. Der Eiffelturm wurde schließlich gerettet. Zu den zahlreichen Anekdoten um den Eiffelturm zitieren wir die des Betrügers Viktor Lustig, dem es 1925 gelang, den Turm, den man gerade wieder einmal abreißen wollte, an einen gutgläubigen Schrotthändler zu verkaufen, indem er sich für einen hohen Beamten ausgab. En face de la Tour Eiffel, le palais de Chaillot abrite un théâtre, le musée de l'Homme, le musée de la Marine et depuis peu la boutique et croisière. Il vous sera utile pour avoir des réductions chez nos nombreux partenaires. Plus d'informations en caisse des vedettes de Paris. Au revoir et à bientôt.